Аҟәа араион иааидкылан иаҵанакуеит ақыҭақәа 10. Апресс-конференциаҟны иззааҭгылаз азҵаарақәа ируакын ақыҭа ауааԥсыра рыбзазара аиӷьтәразы инагӡоу аусқәа жәпакы. Ақыҭа ауааԥсыра ирҭаху аӡы, алашара, амҩақәа роуп, иара убасгьы аусурҭатә ҭыԥқәа. Абарҭқәа рганахьала аҭагылазаашьа зеиԥшроу дазааҭгылеит Аҟәа араион ахада Алхас Ҷыҭанаа. 6600-ҩык инареиҳаны аус зурц зылшо ҳәа иԥхьаӡо ыҟоуп, аха иахьа қьаадла 400 инареиҳаны аусурҭа змоу ҳәа иԥхьаӡаны иҳамоуп. Иуҳәозар, нас, ушьҭа 90% инареиҳаны официалла усурҭада иҟоуп. Ари рыцҳара дуӡӡоуп, зегь реиҳа ихадоу апроблема ҳәа иаҳԥхьаӡо убриоуп. Иалкааз атемақәа ируакын Аҟәа араион иаҵанакуа ашьха қыҭа Ԥсҳәы араион аҟынтәи ироуа ацхыраара иазааҭгылеит. Ԥсҳәы аганахьала, иашоуп, мҩак ауп иҳамоу, Гәдоуҭа араион иалганы Риҵа, Уаҭҳара аҩахыс мҩак ауп иҟоу, ишыжәдыруа еиԥш, аамзы еиҳауп инеиҳаугьы амҩа ркуп, асы ду леиуеит, нас ҳаракыроуп азын, еиҳарак амҩас иҳамоу ҳаирапланла убриоуп амҩа аҭагылазаашьа, амашьына мҩа атәы уҳәозар, асы аанықәҵны ианцалак, есышықәса ацхыраара аҭахуп. Есышықәса атехника хагаланы, иҳалшо ала, амашьынақәа ииасратәы аџьабаа даҳбылуеит. Алхас Ҷыҭанаа иҳәеит апроблема шыҟоу ашколқәа рҿы. Ахәыҷқәа рҭаацәа ақалақь школқәа ирҭарҵоит, ашколқәа рхаҭақәа рҿы акласс уадақәа зегь аремонт рымаӡам, акадрқәа рзымхара азҵаара ыҟоуп. Школк аҿы 480-ҩык рзы нас имаҷуп рхыԥхьаӡара. Ахәыҷқәа еиҳарак ақалақь ашҟа ицоит, нас уа ари аиуадаҩрақәа еицырԥшьуп, нас ауаҩы иани иаби ақалақь аус аниуаз, ахәыҷгьы аҵара еиҳа рзыманшәазар ҟалап уахь игара-иаагара. Нас ақыҭа, араион аҩныҵҟа ахәыҷбаҳчақәа ҳамаӡам. Ахәыҷбаҳча ҳамаӡам, убри даара проблемас иҳамоуп, убри ихадазар ҟалап, амзызс хадас иамоу ахәыҷқәа рмаҷра. Аҟәа араион иааидкыланы иуҳәозар, иахьатәи аамҭазын иӡбатәу, зынагӡара хымԥадатәиу азҵаарақәеи иара убас инагӡоу аусқәагьы нарҭбааны иалацәажәан апресс-конференциаҟны. Алхас Ԥсардиа, Аԥсуа телехәаԥшра.